Yake gima umwanchi umurigeria bigetaseni kia Ndizi TV na neto kwarigania ase ntunda ya gatatu asto kumurikera amangana arengete obochanu buna nakuriera eira bukarenga omugeni tobereka gwikirana ase studio oitarabe to gusanganere amange kwendo mwanchi umurigeria nabo kwenda gusangana into wetera asense mochiche mitandao asense mo ya Facebook wetera Ndizi TV News Digital na biga sense media YouTube gwetera Ndizi TV News asense moya website gwetera www.ndizitv.net tiankwariga bene elinde togende gusanga ase obwa motyange omugeni to libaga elinde atumanye na kyakorokwa na ndenga yakorokoro igasorogongoro Gusii. Karibu sana. Asante sana Frida. Na woku manyo mancho muri eliana kyokorokwa. Mbiya mono Ndizi TV asoko ngari bageri. Nyare kumerana na baminto gwetera se station ye. Asa marieta nkoroku Everline kwamboka Bosire. Inchego ngokora amone ekiombe gekoroku Daraja Mbili Visions. Ekiombe keiga no kere Gusii iga. Bono ntoriare no tugotokanya mataro no bisite nenere no bisiende ndobwate gari town Twins Tower. Daraja Mbili ne kiombe gia chagete omwaka wa 2002 kwikero omwaka wa 2003 tokaratiga tobe registered. Sababu ya itoko ba registered ego yarenge gangonga na kituranyare wikira abana aba kegoriegeke na mangana yobochenu health services tukarengereri tugaikaransa bari tuarenge amona barabu egekundime tugateba to chake amangana youth friendly services. So youth friendly services ikagera daraja kakina wikera stoikeire rero na ande ntoratiga wikira youths baito na ande ntobwata mange ase program wikira youths amona yutobwate egente getangani ntete ko manya omugusii eringa ase obisi ya kabere na kwanerere Twin Tower ntobwate a youth friendly services there ntobwate gitokoroka nga Kisii Youth Wellness Center. Toko nitwa nyorogete nga Kisii Youth Wellness Center because kerongo nchokana na usiengima tindarora center eri holistic koimuki youths kasoire anyore giata getororo bakasoke keruto kurigirerie ensemo yobochenu. So Kisii Youth Wellness Center no ere ground floor na ande ngonko imizaba youths baito bons pia semore tafadhali genda garia ntobwate nenya gitari ere fully equipped ebwata abanyagitari bali very friendly na ande bali youths togo chakera korwa mangana indoor games ntobwate pool gari ntobwate bintu bana ba youths bago chesera as an entertainment part of it ntobwate resource center asoko genda website free internets are there yenda saria onyare gukora researches chiao onyare gusoma mono resource center nero mono keroge ndrete na yons muno mone youth yeito togeto ko targetinga onyare konyora services tobwate clinical officer tobwate nurse yorora tobwate HTS counselor na tobwate psychosocial counselor. Yes. Ndochenga na mangana mayavoli ekyombegea Daraja Mbili Vision Volunteers mubwate miroberie miya anene gento kyabereke kongo kigabunga abasaye nga nko basira muri ko ene kyangana barobo banyarire gento bagotamera nekene kurinde to sa sensemo yobochenu ngwate bangangu murikira muri amangana yobochenu timete sobochenu ngikirimo kumurikira asobochenu kumurikira toramangana atari make aserero ndanyare kunyabagara gatatu ntobwate funded ntobwate chidona chato fundire ntori gukora bosa ntobwate bari bagutusira kurumega itunga sukabosyo konye kinyoro gya Gusii obochenu atanga ni kabisa etogo deal na mangana yesesa TB
TB ne emo yabo tori funded na Amref Health Africa with a global fund. Na TB yega andene ega sieto toko kora sebinyoro. Igo kero konyoro kuibunga a community health volunteer ochire mwao kugoikera na mangana TB kero kende TB noere nyumba atete gokonye irinde bande mbanyanyora manya Daraja Mbili nere gokora egasieyo. Ntobwate ensemo yende gonkwenda sobo ingake singencho ntobwate obochenu borito tete gukwanira lero. Ntobwate ensemo yende togo deal nere go deal na HIV and AIDS. Asensemeyu togo deal more on prevention and treatment. Abu no anene togo kunira abasai. Abasai baito abu no anene nere sababu togwate wellness center. Na wetania wellness center ngwekera tora abasai gwetera amangana amange sebinyoro. Ntwega sieto muna Daraja Mbili igotore asimono ochie community. Ntoliko karagasi ase facility. Ntwega sieto ne community ega sieto no ko make sure nga abantu banyorero ujumbe igoro ya TB igoro ya HIV erinde banyare gusuka angene chi nyagitari chirange na sobo banyare ko udumiwa. Yes. Okay. Oya kengimando chingasensebe iyo gochino mwabere mukwirege tambukiro maite abantu abange nkonyorori bakonengetwa. Especially bari bwate oburire bwa TB na wega sensemedi yebinyenyi binyamoryo. Akaitinga kero mukwikira nagali ya sebinyoro mwaba mukuro bosemia at least abantu ngutwara bale obumanyi. Akurinde Everline omochando no litobeto korora obeire omokomo asensemo yabaswati. Na kikiyagera toimukige tambukiro lero kurangiria se studio elindobe ko gosemia omwanchi omurigereria tokumurikira litkolia lero omuchando of Fistula kora tumanyingo yu muchando kyoyiga. Asante sana Frida. Esenge nchoine rensemo eyemo nchemu no musubati Everline asekiombe Daraja Mbili nganche teko champion osego tanga na gokwanere senge nchondo musubati. Fistula nensemo yende obochenu Daraja Mbili ere supported ntori funded ne kiombege korokunga Fistula Foundation na Fistula no mochando otochandire esenge nchomono ogokunera mangana nsono na kerego kunirwa mangana nsono bantu abange bako nyara gutaka kutegerera abande bataka kuibisa abande bateti komanya abande bakagetenga noborogi gose baraniri lakini rero gona achirega iga nyare gokwandira mono igoro ya Fistula elinda abantu bamanyenga inke kyombigia Daraja kegokora asensemo ya Fistula ase county yeto ya Gusii eyere Nyamira Kisii na Narok abu no togotoka. Fistula yeto konye kroka seke monweke songo nga birth injury. Yani kerumu omo ngina kogonkia. Igo konyora abande bako binege kegetambe. Asenga keyo ko binege kegetambe omwano nyara ko menya sari egeka. Bono bado mwano yu asokira abnyori rubuja omongina korange wiki usichi wiki ibere nesenge ncho amache togwitera nabwate acid yake okorod asari yakonyo mwana indirerete asege kakeri getambe engoro ya nyara gotokororo. Bone nyu engoro yuge gotoka yamanya ko connect no mubuko bwa mache ose ko connect no mubuko bwicho. Bono kero mungina nyore Fistula igo konyoranga amache necho igagweta nonyera tabwati control yani garo tari kuba na eyamwe na bono iga nekire chinsa tigangende nchigwe konya tabwati ekyo igari asamonyora no abo tari komonyora igagweta lyoka igarenga ere muna engoro tu asimune engoro amacha gweta lyoka necho igweta lyoka tabwati insa chiriara atebena bono na ibure tigangende nchigwe konya ekinke ya Fistula engore iriki yabeirororo igegwetirioka nengoreye igego direct guchensemo yansono nonyecho igwegwetere nsemo ya yansono amache gagweta tumuna bwenete gweta lakini bona gweta atari go nyara otanyare gutanga ekina kitokuruka Fistula. Yes. Andushinga nabire go kubwata gabo watebanga omuchando yoiga ogocha asaba subati chinga kichiri bakobongya. Exactly. Igo omusubati nanyare komanya ngora irerege komanya gocha komanya ngana bwatu omuchando yoiga.
mbaro baria atararonye nyagitari okonyora tayari umunyagitari osensiringa omusubati oyo twale fistula kwanyoro kumubekera omupira erinda machanya bakonya kuganyanga ninyare kwa poa eta poeti bamotebinga kwanyorire shida nande naro okogonkia okora ewiki chiwiki bere yamanya gocha kabono bono manya gocha koinyoranga aikaranste echo yetire bosa o kaikaranste garaire botuko gakoboka egetandekera machoka bono sinyuki ekekya mobereire na kinacheraga igakotebia Abagusii bamintonga kero gwaikeira abumanyanga eyum fistula. Okay. Yes. Kirikende Berlin na bakora totebinga omusubati egekakingana na kyabonete kuira ekera kubina. Metowatenga chinga kichinyingi okonyaranga abasubati aba ebayirire geka ocha konyora umwana. Nekene. Omusubati tabwenereti kwanza kubina mpaka liyo baliye rirare ataragonki. Okay. Abande go bakubina kurubwaga kiete liyo baliyarara nande bwaki nande liyara kagasaini kubina. Kera yekeire nga gochiere ko irira nande kende nkeyo kiabeire yabo ase onyekora senyagitari abanyagitari mbamete kibagokorera bwango elinde bagokonye bagosokeri omwana atarachi gokosi emechandende nande mune ya fistula. Okay. Mbiyemo no sana mwanchi muri abegeta seni kia Ndizi TV ningotogendete gusanga imeyo morobili obwinsa kia bono mambia astogendete gusanga no mugenita se studio Everline Bosire oyogendete gukwanira igoro yoborire bwa Fistula unabereka gotoeresera oyo muchando kyoyo iga na ende mono nigo okotoka asensemeli y'abaswati go mwanchi muri genda gusanga na intwe banyiko bwate iborire ndelionsi tuma ujumbe ya genke wetera ase namba yesime ya 0792192834 elinda togosanga sobwa mopine location yago wetera sensemeli mtandao Facebook Ndizi TV News Digital na bega sensemeli ya YouTube Ndizi TV News na bego sensemeli ya website www.ndizitv.net tocha sole Everline ekero monto watebanga asensemeli no kerokende no kubina asigi kegetambi kerokende egentongero kirabene ndike koleto omuchando yo apart from kubina asigi kegetambi ya omuchando yo ase abangina ntobwate cancer cervical. Okay. Cervical cancer nero nyento kogenda tonyare koringori bu mapema kokorerwa mangana cervical cancer screening kero kwanyorekanire nga yachira atwa asenari gwikera no ruaribwa nande gocha ya fistula esengincho treatment procedures chirito gwetera muna basubati kwanyoranga nande ya affectire mubuko bwecho goso mubuko bwa mache na sabana bake baroto konyora babwate fistula nanda abo bara abana baiseke abitogo koranga defilement. Okay. Muna gusiga iga umwana urito arwaririo mokepia bwate myaka 3 abwate fistula singincho kokoleru defilement kosaribwa enchira yende nandora nyale konyora fistula through accidents na bora nyobe kwa very involved in an accident then omubuko obwa macho bere ruptured oso mubuko obwecho bere ruptured wekeraga abunero nabego kwa fistula. Yes. Okay. Kirikinde meta bantu twarira abantu abange kero bakonyora umuchando yiga abange mbaroro bakubanengeta naenda abando mbaroro batali gukwana gose batwarira umuchando yiga bakorora n'ubusoko kuri abakwanerango biyamono Frida abu no tobwate egasi enene mwenye gitinge gimase mwabeta igonko basororanga onye gwatokire no muchando fistula rero ngo nachaga ko batebinga eyitalirana osetali boroki fistula ne condition ere ekoba manageable nabo korwaribwa na nabo tokonye prevent igo kikwanyorire fistula igo togugosororana ki torora bosoku esengencho lero Everline gocha gwikaransaga iga nimbwata maya igoronga ninki toragokonye elindo nyare ko bwena fistula nko bwenere kabisa nandi koirana asichiga asichia kawaida
nigoto basa kwanza kuibisa inga kwanyore fistula nga ningora tebie kora sinyo yora tebi nonye familia yao rero ngutigande namba ya negaiga nyikere muno musubati omine Everline tonyare gukwana naye ngotaria se sabari sengecho igonacha na maya na kobatebinga intumuna Daraja Mbili visions etoko gokonya oruaribu bosa to ikumerina kaingo cha kurusi chibesa Daraja Mbili igotogo koruari bosa twakanichi bills chao chions na ande tukwirani buo kuri buya igoto twara muchando mbia mono sana kirikinde Everline inumuna Daraja Mbili ningi mwe mukirite getambukira mukaranga mubwene tukokonya basubati abiga bagwata muchando o Fistula egetambukiro kiagerete tukansa gokonya bangina ba Fistula natebanga asense moyo chenu ngokora mangana mange eyemo yabo eri iguru ye Nyamureo mono tokorigereria sabangina bali baibwateraniti babwate Nyamureo tokoroka nga PMTCT endakie yitu ari konya ko implement ko gosego korega sina bangina abwo ko balinda elinde banyora abana bali buya batabwate Nyamureo tugaikira konyoranga mbaro babwate Fistula Keroko genda asense mwe yabangina bali baibwateraniti na bali bagongetie that is NC tokanyora nga bande bagocha babwata kamusu Wono kero tokoborerio munyagitari akanyakobeka lingana nga abaigo konyora nga kerare kogonkia na nyore to muchando eyue kagera Daraja Mbili kemukie getambukero gyokorigie dona orache Gusii ita atokonye guturwariria abangina bosa nande ekenene mono kiagerete togaswa sense me yune ritwari kwa kertwari gerti statistically tokaroranga omungino bwate Fistula no mutaka ekiagarata chiri ta gutwara Fistula ta minyoka na Nairobi hospital walifu bono mutaka gagocha no mwane clinic abwata kamusu toko buri munyagitari ne infection ni no munyagitari gakorigererio nyora Fistula bono tokanyoranga twanyore namba yabangina etalinke ekunya gotebunga Fistula ekagera tukaira na muno bisi tugaikaransa tukaborania omungino yo mutaka ntomotebi agende for that surgery teribe sanke na kitora mukonye abo bosio tokaratumie chi camps chi ari gocha Kisii na boto ariko bari fa ororo lakini nande togacha tokanyora chi camp cha Fistula kero barwaribu ibagotigwa nande yairorera wono tukamenya ko wake sabu entambe ngatware konyore dona era nyare gutara na barabumbaka omuntu bwena pi igera bakonye kubwa kubarwari kwa batiga totali ko babwati nande Fistula yacha kirikende Everline ngakimuko ikera abaruira abaiga sebinyoro babwate omuchando yigo Fistula eto wikera abangina abaiga gwetera muna nachirega enenchereyemo esenge nchorio ntegerete litkoria rero onde bwensi obwato murwaire Kenya ngima tigateba gusioka neba ngo obwato murwaire okali Kisumu okali Nairobi okali Mombasa kikwa ikibule ringaneri tori gokira kegaranto bwati mopaka Fistula tebwati mopaka igo tori gaiga gokonya ensingimanga onde bwensi obwato muchando ntonyare muna Daraja Mbili komokonya enchereyemo no gwetera stations munechiga twanyara gukwana igure Fistula enchera yende goto gwetera sichi baraza chia bagambi eto wonchokana na wetera chi community volunteers baito bare binyoro na buto twete tobasometi igure Fistula so muna bagende tokonya gukora chigas chawe binyoro ime andonsi agweta no gweta na konya gotebia abantu nonye kingo kwana igure HIV nonye kingo kwana igure ya TB na ndo muchando no rokuru Fistula tubwate nchera toko gokonya na ndo kurwarika ondore kenyora tokira so gwetera chinjere echo twanyorira abangina bagokoraki bagwesokia bagocha tokubera nyagitari bakorwaribwa aingana ngenere kwa bakugokwaniranga nabo muntu akorwaribwa Fistula na endebe gikwirana kirukende ningi kirabe na endekeirere echikwirana mbiya mana anene nakie sababu Daraja Mbili tobereta erinde to korende muno mungina ntotegeti nande ikwiranire kero mungina nyarego korwaribwa Fistula arosibu no munyagitari nga engoreri anyarego tichwa
amachiko naro kwebwa kuru nyagitari amachiko ayu abande mbali gochibanya bwati lichiko litang'ani no kunywa macha isaine lichiko lia kabere gokora ebisaizi lichiko lia gatato gotaumerana n'omugaka ase engaki omoko gw'engaki muna emetinyi etato gose sita kulingana na kingoro yao yalinga eng'ana wono abang'ina kero omong'ina arwari bwakorire otebanga ninche nabwenire nakonya omogaka ontugutire bono tiga omogaka toirane tomenye oebana ki tarabwena buya maria tarabwena buya lakini enchera yokwenda echo yae boronge yairanire nabakogenda buya nabakoibunga bono nibwente goitera amache oitera buya ominyoko ikonya lakini bono kero airanire ase chinchera chiria tabwenereti naanda asari anyara koiguka nande yairana bono nere sababu Daraja togotara naye togokobwati muna twakorusi nyagitari nogonya kugwakire simi mbuyori nogenda tokobwati amachiko nakyo ibwete omubiri ande naro ibwete bobe abande mbaro konyora barwaribu infection ya soire nande nero yachi atichore sengencho taranyora burwari buya tarae bumadiogo buya anyare kobwena buya so kero infection ya soire igone sengencho obochenu atachi goichena buya nsaria bono Daraja ngwikira tuli nande twakwira ni nyagitari erindo munyagitari anyare guko sibibyo buya akobeke buya okay angonyorore nga abasacha mbarororo batamaiti igoro yo mochando yiga kero kendo mete na bora nyoro musubati kera nyoro mochando yiga ngonyora ro gusugumwa korwa sense moyo musacha kegero musacha naganite baumerane ebinte bingi nabire irere onyona ne nyomeri aberige kobunika kero kende kero muanyoriro musubati oyiga maybe nabwatenka yaye ngakimogo chimwakara mwaba mugukwanira umusacha oli nera atwara ubomanye mbiya mono Frida kero twanyorire nga omochinore iga omong'ina ngaigete nande into Daraja ntobwata obokonyi bokomokonya abwene aira na sega siae nenyumo yae tenene kegere inere sabo yito ege togo kore getang'ani ntori kwanza gukoira mong'ina korwaribwa mugakata iyo omogaka nere togotang'ania gosemi boronge amanye naki omong'ina ganyora omochando oyo ase eng'encho are gokorentera omwana ensiye taringa omong'ina agare erana gose omong'ina arogire yaya igo omong'ina aga yanyarekanete ng'ekabe ebati embe kerare kogonkia akanyora omochando oyo nande omochando oyo ngorwari bwore bono togotara nomogaka oye korwari itang'ani totararusi mong'ina oyo nyomba nando omogaka mpaka atwanchire naki bono ase yaikeire nanchiranire gaki ng'irere omong'ina ono anyare gokora ki anyare korwaribwa nande kero omogaka atwanchire goikera abo ngotaka tore sana omogaka nande otara nomong'ina oyo gochi nyagitari ase eng'encho muna Gusii iga ntore lucky kwamba Fistula Foundation ntore negesio Fistula Foundation somere trainerete omonyagitari oito oyo omokoro ku Dr. Mboga nande facility yaye abe nyagitari yaye eri private mba engaged babwata mapatano nere inga mong'ina Fistula ogosoaga iga igo komorwari kogokora nintu togocha clear bono asayo neseng'encho Gusii tore imbuya togosemia omogaka ng'ambuya atariare omogaka togogosorora rituko mong'ina ware tayari gocha moche komo mpaka nyagitari nagari nyagitari nande omunyagitari ngotemare gokora ki komokwanera nande rituko riokoru nyagitari ngotaka tore omogaka obo erinde kero bakweburi chikeri baebo bakoreta ki baramo yes so involvement ya men togotaka twanye ya kipaumbele kwa sababu totao nyeti na ndo twara toli chill currents chinyinge yes mbiyamana sana Everline sogo sangana into mbiyamana sana mwanchi muri elia chinga kigana go sangana into ime omorobele wensa kya bono mogambia stogani go sangana Everline Bosire ko rase kyombekeliya Daraja Mbili Vision Volunteers abagenda go tumanya amange iguru yo muchando Fistula anene asabiriga kwerera egetambukiro babiri bakwimoke barahumne kyombekyo rinde kwani cyabuna ngokonya bari abaswati ababwate omuchando yiga kondo mwanchi umuriyeria ati turaso asomutimo komoke igoto skato nyegera ngoira nande asegekeke kirigosyo erinde togende gusanga amange.
Ndizi TV, ubwansu bw'Gusii. Laboratory ya Dynapath nigebwate ebirenko by'igoro byobokoreri bwokorenka marwaire bagotumia teknoloji yekerero n'ekimashini kyekerero gwetera sobokoreri bwabo buya nigo bancheire n'ekiumbe gya Kenya Medical Laboratory Tech and Technologist Board eliokurwa bokoreri obwo samugeta kuna unarega kama elaptech con Dynapath Laboratories. Itari itumu ya tori to kulida marwiri na malaria, kulida tori sukari, kupima blood pressure, kupima tori kidneys, kupima tori liver function test zonse correctly. Nkuru baro bokoreri buna microbiology, clinical chemistry, hematology, cancer screening, histopathology. Nabo igokorenka amarwiri buna HIV, brucellosis, gose oburwiri bw'amabere, arthritis, nayanda mange. Boigon korenka bale omubere bwensi, asamarwiri buna prostate cancer, asamange. Batalire imeju mochobosongo, asamagacho asansora complex center of Capital Roundabout angena National Bank kusoba kiresimi. Najali afya yako, usigonje kuungua ndiposa ututembelee. Dynapath Laboratories, a legacy of excellence. Ine kwa beri gukuriye kimashini chingia echura tumeka semirimo yao bono lichi buyao na lieri etuka ya Gusii Star Shop ebyo gotoke miyomo cyo Kisii nigo yakoletere kimashini chingia echo cyo gutumeka segeka aserigo lirigiya nigo bakone kimashini buna bono chitinga chi electric motors chi generator air compressor water pumps chi battery demolition breakers submersible pumps welding machines chi machine chogosona car wash machines electric routers diesel engines lawn mowers total tool and machineries chi engine egatie chi machine chinde chinyinge batalira seduka yabo imeyomo cyo Kisii asebare nene kuruchinsamo cha Kisii kogenda Kisumu azamagacho Gusii Plaza ground floor room number 6 wigo urusege runde nigorore angene bengi ya Family Bank imeyomo cyo Kisii naboko bakirisi mgwetera stinamba chabo Gusii Star Shop nidukore gene asoko gure bintu bigutumeka sege kege tambe asiri gurirense agerera Gusii bono eduka ya obwanjete ya Enokem nigo yakoretero bokoreri bwaye gesiri na muno banyore asoro segerwa boru yakegima orore imechi nsamo kiri cya yogo mbarabari na yogo primary nigo bakuru bokoreri buna burya bwo kubatuka kimbego go cya setugo yani artificial insemination asokwe nyorera embego iyo iragero nyore tugengiya insira iyo wigo itali gwakona marwire ayirira natalira eduka ya Enokem imeyomo cyo busongo iliko enyorera amaryogo yo gusyalira bimeri endagira nechi supplement chetugo amaryogo yo gusyalira ekenyambi chimbusuro amoyo ebicucu byogotuga egatia yanda mange naboko banyora imeyomo cyo Kisii asinu mbeli ya Kenyoro Farmers Cooperative Society iyira angena Market Plaza wigo urusegerunde nigorore mbarabari na Shell Petrol Station imeyomo cyo Kisii iyo yakarukiru Falcon Station wigo naboko bakira esimi Enokem Agrovet growing healthier future one harvest at a time. Ndizi TV, ubwansu bw'Gusii.
Vyake kima mwanchi umurigeria vegetaseni kia Ndizi TV na ndengo kwaligania asentunda yomwelio chinga kitogenda gusanga ime yomurubiri gwensakia astogenda gusanga no mugeni tase studio Everline Bosire oyokorokora kiombe kelegia Daraja Mbili Vision Volunteers chinga ki agenda gotosemia amange igoro yoboreirebwa Fistula igo mwanchi umurigeria ngo kwaligani naende elindo togenda gusanga so bwa kone ndo chenga mbaroro bagenda ko pini location yabo astinse mochicha Facebook Ndizi TV News Digital kerondo chenga Ann Charles atabanga good morning atabanga my regards to Madam Everline. Thank you so much. Okay, Teresa ke mtaga tabanga good morning tuned in from Muranga County mbiyamona sana dimemo agatabanga Nikolai from Nyangoba mbiyamona sana mwalimu Edward satanga good morning Frida salimia mgeni naona ako healthy erewia. Thank you so much. Agatanga I salute. Akisema youth age brackets ni gani? Health is wealth. Thank you. Kaitenga ntoko kwani ragale sense media basai. Ara akante kumanyanga miaka ya engo mwalo era sense. Okay. Kana chenga Kevin Nyamira atanga watching live from Kilgoris. Henry Kamanda katabanga Korwa Nakuru tuned in. Walter Rioba Koransemeri Mbakasi Nairobi tuned in. Edwin Matagaro Brown Yonchari katabanga Nyariacho tuned live in. Yobesh Onyanja akatabana wagenda tokobwati umurobili korutsinse mochicha nyakol. Ndobwate Olentiti Boniface Ndari akatabanga korutsinse mochiricha South B Nairobi akondani. Eric Osoro koransemeli ya Keumburi Taro nwalime yomurubili mbiyamana sana sibali mogenda takulika ujumbe eno nabayigo mwanchi muliyenya kubwate iboli lindelionsi nabokulika ujumbe ya genke wetera ase namba yesimi ya 0792192834 to bwati asenseme yo likaliboli lyabo kengere Everline na arege gase studio abe kago kwiranira kolinde Everline tobato gokwanera ebimanyerero bimuntu bwate Fistula tobato gatebanga ngakientambe ngonyorore nga awe tia amache nicho enene atabwati break akekende ebimanyerero binde mbirororo birabe bikoroke ngo muntu ena bwate Fistula ebimanyerero binde mbirororo apart from wetie chona mache na ndeke manyerero kende no gwetie mbeo etabwati control yani to kunyara kunyitanga na nde inere kunyara anene mono ebwate obusukwa sabasobati sengencho tari kuimanya kunyara tu arasabageni nembeo yetire kero embe ya chakere gweta igo igakangoro nkaro gatkare disconnected gatari kunyara ngaura nyare ku hold irindo nyare kunye kosoka isiko ono konyoranga yeitiriryoko kerekele tia ndako na chake igo ekera ko rusi embe ko igwe kanere gose na kamusunu mo gustokera yango igwe kanere eko bani sauti tu sengencho akangoro nkaro bono inere kimanyiririo kia gatatu emuntu oramanyenga nimbwate Fistula na ndebire twebe manyiriri bibitatu mbiyamana sana so basanga nante ase manyiriri bekerondo chenga Mildred Momanyi no ari miyo murubiri wensakia wono mambia akirkende umuchando ngochorotoka anene ekera basubati bamanyirenga mbabwato borero bwigabwa Fistula kirkende michando kielino bune kyombe gya Daraja Mbili ekero moko bwatera nako ene kyangango konyamora basubati aba michando kiri mu abere mokorora basubati aba igabagwetera twarorere Frida michande mingi abasubati bakocha batwara omuchando mutangani togotebanga social isolation yani tategeti gusanga nabantu obono bwamwire komenya kubwaye singincharo chenga singinchweli musuriria bono tali kunyara kobana ya matiamo ta kunyara kwenda nonye kanisa ta kunyara kogenda nonye ndoche abangina kibapangete birero kogenda mongina ta kogende singinchweli musuriria bono wamua oira na mwae okirakiri oinoro muchando mutangani omuchando kabere twanyarire konyora nkori naki psychologically omuswati gakoba depressed ebongo bono bugwansa korengereria yatayo esengencho tamanyeti ngobo konyi mborong nande nga Fistula ne rwalibu bono ere ime yae ndengi gakagerete naki nabongo chabwetia macha haya ne choeye engakie yonse
bono kwanyoranga umusubati okorereki oyiranire bono obere depressed abande mpaka bakorire bakwingenda ese ngencho taro chibugima bosio nabo ase social isolation okonyora nando konyoranga umusubati uchandikire mpaka yaikire ngaki umusacha umutigire musacha kumutiga pi ebina bye binene twanyorire abange gocha kwanyora bono babere single mothers esababu yo muchando yo mugaka go chikubura narara no musubati amoborero bwaba machikira rituko bono ororanga afadhali nganye ngende ndiginjire ngaira koreki irankonye gotamanyanga nabako mubwatesi abwene ahirane burunge umuchando nde twanyorera saba subati abankoringa ekenyoro bono kegwansa kumu stigmatize yani kekumu yani tabwene tikoba yani bakomorra muna ekericha yani mune tabu yani tabwene tikoba hamona barabu bono babere na bono ba mustigmatize ekenyoro tugiyoka kya mustigmatize bono nonya bamwabo nonyo musubati ori ochete muchyo muno mongina baba akanyoranga achete kare buye onyorira umuchando oyo aye muna makobyaro ye kwansa bono como seranande bono mwamosera bakoirana oikenga kyasinyire nkiyagokora yeikera abande bakabaika baingenta omochando nde twanyore naki bari kunyara gokora gasi tigato ire example muna Frida lero uranyora Fistula no chegaiga tingoro no nyenyomba tokoro no nyenyomba so batigire chegasi so economically babeire down babere ngambare nge bakogende chiro baoni amatoke baoni chinyeni barenta kende nyomba bono bakogende singicho ningoko mugori munagotioka igo ningoko mugori bono oirana nyomba oitiga na bono esabuni yansa kobora omusacho mutamire ngina byaro mutigire kiro omuntu mutigire bono yekiranga depression yabere igoro omuntu oteba ekioka gyatigaire no kwerusio bomoyo okay eyongati yeri emechando eri abasubati bagwetera school gali bali babere bakonyora emechande yo ya Fistula akurinde Everline akerokorgereryanga ebintu mbirororo into abanyene togokora bigo changira abasubati babe bakonyora oborero biga bwa Fistula kero kene nabo kumanya umwanchi muriera meta banta abangi kero kende mbamanyetinga emechandera chikonyora abasubati abaye kubwatkana nebintu biri bagokora kora abamanyingo rero nekene anene emechando ya Fistula ni tutogocha twanye renta umwanchi omotegereria nenseme yu nesingencho okonyoranga na into abaibori twatigira abana baita bake bachire konyomo bari bigori ebike mono kwatigo mwana wo musinini ogenda osoka okorira konyora umwana inyoranga mwana oyo iga mari ebimo byaye birakonga omwana oyo nyoranga obwatiro oborito gose nebanga taranyomwa nebanga nare tuka lakini bona abaibori ntora ikaransa na bana baito tobasomi igoro yobugima obo kwanyoranga omwana onyorira oborito atanchiti bona omwana oyo bakaimukia oborito obo bakagonkie engaki yo kogonkia kwanyore sengencho maiga tarakonga bono tari kuiguka biya nande kera tari kuiguka biya bona omwana akoinderera muna nabatebia inande ngaki igwete gachi wiki ibere sato kwanyora amachacha kero koraki ekina ki gente getangani tobwene togokurinda sana muna baibori tobata bana baiseke torinde sana ngato beka bana baito chiskuru elindo mwana anyare gokina asuke emiaka eri ebwenerete asoke karenga okongire bono nabakonyara kwimuke borito nakogonki burungi omochando nde tobwate noringa omongina kwa inyorenga kwa mukirio mwana waibwatiraniri omongina kwa manya kwa mwanga egonko genda kliniki litukori omwiso tinko genda kliniki egonko genda kuoye kadi elinde chikonganchira umunyagitari mbachi gonseri kerongo chikogonki kwa manya konyoranga omwana oyu tabwekaini bana bande bande kwa gonkiri burungi lakini oyo bono yanyareka ndingurarire bobe bira ya kogenda kliniki toramanyanga ayekero bwenta kogonki na kebwenta koba ekegara kero munyagitari agupima omanyanga omwana onaraire bobe igakogotebinga wiki mapema gusomutienye mapema inchu kero gwachire bamanya barona kibakurusia omwana oyu otabwati shida aye bono kwagende kliniki litukori omwiso otigarite wiki kogonki na lyo kwanda kliniki
bono kero kyo kogonki kwanyoranga okubinegeka no mwana oyo garaire bobe na ndi tokunyara kumusoki mpaka okonyo na abanyagitari mbara aba prepared singincho mbamanyeti ngiki nekyo gwente gwetera bono yamanya gukwiregeka kwanyoranga kwabiniregeka oyino muchandonde abangina tokwirentera utaenda kliniki engakieta keire igegara togwente guchaka kwenda kliniki togwente twende kliniki kane omanya kogonki not less than 4 ogende mara kane omanya kogonki ogotaro kuno munyagitari abande tokwana nonye gatano nonye 6 kulingana muna ayoro chenga no anche tobugema bwao nane nogani konyora umwana uri buya ekende kekogera twanyora fistula chi practices harmful practices toko kora muna bagusii ntobwata mangana FGM ya changira nene toko teba wikumo isika itigwe bako saro mu isike ngana liara abo mukungu ose na liara abo musubati ose na liara ruo bwana right of passage ya tosumbuire aso musubati ekene kero gwetiri omwana ogabo ayemanyayiga no muchando noro mu preparete agocha gwetera okuru kufistula ase bali batarakora mangana yo gusara abaisike babo igo nachira muno musomati Everline ko basarora iga gakia so gwancha totige e practice yo gusara abana abaisike abande bachire atua banyekore medicalization yani bono bakorento munyagitari osara lakini inyoranga so mwana oli agosarwa ngorosi bwale ska bono kerakorosi bweska kero kyo kuigoka tari kuigoka buya esengincho ska area yakosio mwana omusubati ochokoraki onyora fistula anene mono abasubati baito tuarwari Gusii anu omuchando oromonene omuchando nde tokwirentera baka twanyore problem ya fistula noko biadigo kogonkeria abana nyumba home deliveries okonyora abangina mbaro tokoroka traditional birth attendants no bale binyoro bale tayari bono nabo abanyagitari bawo gotarana barabwo ndora kana batokonyire abandi nabo bagerete tole moyo muna toliga ngakieri kale nyagitari kitarenge yingi lakini bona seto ikera lakini nyora ngakieri yakale no nyabangina bagakorereki ego barenge very healthy nande bakanywa mirubiana bisinini bono barenge developed boronge bakongire bona seto ikere bono iga keroko nyoro musubati nganche tini go chigogonkeri nyagitari go senyoko biaro go tebinga gonkeri nyumba egonko go sorora imukie bia obibere bitatu gende nyagitari erange no konyo gonke bia home deliveries ose unskilled deliveries kwanyora okominyoke birini kibindo otamanyetinga oyo nama etoko gonki wono mwamanya nera aria mpaka konyora ngo gwasarikire egento kende gekogera okonyora nganya iririkeka kero kende nonye gari yanga singencha kumitinga kero nasoka ndakwa marinde epigipigi yaku minda imukyo musubati oyu mubekense na kieko so poor infrastructure nero imechangia okonyora gwitu kwa fistula asabangina abange na mono okobino okonge goko babutuko mono oire statistics mono okobina gogo chaka butuko nkwanya go chaka muhaso kero chipara chisali getembule gendete gotwa amatoba ali basinywa se onde tayo wanja no riyo musani owe imenga gakinkonye gari gagokana isinge nchakorengera linga nchigo salie gari yes okay yeah biamuno sana sogo tweresera gabwa senseme kulende amangana naro Everline kwa bere ko kwanira tutaraso sensemo yukurobo konye ankwa bako batebanga amalitage nkyo
konyorori nga akero abaiseke barabake banyorira maritaya nguchangirere sana asi okonyora obureire bwa Fistula nabo ngwa kwa na sense melinga akero konyorira abana bake babere bagusaliwa nabo chances chiri chinyinge aso konyora obureire bwa Fistula akero kende inu bune kyombe ya daraja mbili merobeli kiri mubigeta so kwene kyanga abanyaruka ababake ngodi ngwetanga baraso konyora maritage ngyo nabo igo abana bali babere bagotachirwanse ngwesoke bali bakwanike gero meta bayigori mbaroro bakubisa abana babo bakakero muchando yo chiri gutoka nali bagocha kurigirere ube ngito takwanete mapema kora tutenge emerobeli mubegeta emerobeli ntobwate emerobeli abategerera ntobwate emerobeli muna daraja mbili ase chinsemo chiritogo kolegasi ntobwate other programs muna ya HIV ne kavete enseme yubia sana Fistula na bera abete kava kiri ensemo lakini intubono muna daraja sengencho etuwali get Fistula sengencho HIV ye nyamoreo yo gwikira bangina bali babwate nyamoreo banyora abana burungi tukanyora nga Fistula no rumuchando na program ye nyamoreo ne bwate ensemo erendonge sana na ande ekokonya anene mono amangana gender based violence amangana sexual gender based violence daraja mbili ntoire chinguru na ekiombe gya Kenya Red Cross Society abo bato fundeti konyara koimukeri getambukiro omwana onde bwensi otacheiru kuichaya toikereire ekiagaranto begete mikakati emeronge ase binyoro ntobwate abagotokonya kweneza amangana aya bakoruku paralegals ase binyoro byetu bya Gusii ntobwate chi paralegals abaige bale binyoro imi so muna baibunga omwana kwambuka obere defiled no bale asomo chioyo kegema kero baikira somo chioyo nkonyara bale gokora assessment yabo nande kero bakora assessment yabo program eyo yenyamore ya HIV funded na Kenya Red Cross nebwate emipango togocha twakorege tugoranga legal aid clinics tokwende binyoro ne pro bono lawyer lawyer yategerera ebina byo paralegal onye kabwate ebina 10 obitegerera otwadvisinga ebine ebibitano kubirande bosyo ebine bintegete tobikorereiga kulingana n'oburito bwekina anene ntogo support tore chi pro bono lawyer with the facilitation fee nke gotu elinde banyale ko to move bache kenyoro bategerere ebina babwate ebina binde bayimukiba bayiga bosyo na wetera abo twanyale gokonya abande konyora justice bali banyale gutachirunse igo omupango noro neba ngatali Fistula imogeti program yende ne imogeti bono igetogochi combine amo twakoregasi mune kiombe ke mo gikuru daraja mbili vision yes ambie mono sana semirime yomo gukora emia akurinde twabiri tokoranga obotaka ngochangia bole sana mono asensemeli ya Fistula gusabange bebisa bagukwana akirikende inubone kiombe gya daraja mbili vision volunteers imbokonyi kibuli mukorwa kwanekyanga ngwekera mwara abantu gale sebinyoro gwaniki murenga basubati bali banyoriro mu chando yiga nkonyora barobo gweneke gima igontete gukwana in summary daraja samangana Fistula into anene mono itora sebinyoro egasieto no kwena na awareness kwena na ujumbe awareness we create awareness to wikira abantu asekinyoro witira chi platform ende yonsi neba matanga ngicho ngeribaga nabongo tebya abantu nga ekene Fistula nero ngorwali bwere na ando uri otaranyenyora gakigenda kliniki tiga abana baito basoma baiseke tiga tokore 1 2 3 ine regasiete nene muna daraja mbili egasiende ya kabere ya daraja no ku identify no kumanyanga bono twanyorire oyo bwate Fistula kero twamonyorire ingito bwanto gokora bono gwansiraga bo bono gasieto ya manyago chaka twena ni ujumbe omuntu isokiri ni bwate Fistula igo twakora identification after kwakora identification etoko morifa go chichinya gitari kega Fistula Foundation ne bwate chi treatment networks teriko iranya gitari ende yonse ne bwate chinya gitari chiri chibwate mukataba mapatano na barabu inga komo ngino Fistula ata chire gaiga
abe handle diga na anda soke karibu ya kuruga. Okay. So kero twakore twamwikiri nyagitari abu Daraja gasi ito tugutigera bona abanyagitari bakore bagukora nande baguturangeri muna Daraja nande batotebinga omongina mwarente tegaiga twakoranire nere nande bono muira nande gasi ito Daraja kumuimo kikurunya gitari nande tochiko musoya sekenyo ekenyoro because of stigma totegete aswa sekenyoro kabwate self esteem nga hakosawa. Okay. So Daraja togo korekenene keringa kero to identify ri to ainanire ujumbe nga fistula muno wengukaza ine kwena naga egente getangani keringa kero na nyoriro mongino bate fistula negasi ito Daraja ko make sure twa rusiro mongino yuka wetera munanate abanga mpaka to ikaranse na bamu abo bamanyenga ekenenga na bate fistula na ndenkuru ali bwero mugako ya to anchirane toimokyo mongina tumuire nyagitari transport yo murwaire ni tutokwenana ekegara tumetenga engake yabo tware fistula tanya kugenda no nyachiro omuchio yugo bwate shida no nyesabuni bone singenje yugo sibye bintu kila jinsa akuna pesa bono into Daraja egente tangani etogo koimoki kuri nyombo mongina togo ikinya kitari anya gitari ntobegete gento tokurunge care park tonya go isumbwa ali Daraja nebegete slipasio ebeseni ororo egekomba ororo esani ororo negechiko kirikira ko make obe comfortable nyagitari twakwena naso nyagitari kero nyagitari akoranire naye ngo kwabare ekia paki nyagitari ni foundation ya Fistula Foundation eyu imetwa ibata mabuta always ebinto biribi ko make no nyagitari ali ore a bit comfortable kero gwakora nibuna abanyagitari nande into Daraja etogocha tokorusi nyagitari tukuiranikane transport yeto nintu togo koimokia bono ensemeri natebanga togo koirania sekenyoro ntobwate ensemo tokorunga reintegration togo koirani back to the community na kitoko koirani back to the community chere tangani no ko make sure nga ntobwate follow up na batebiri tangani naki etware ko rifa abantu guchichi medical camps ya recover level 6 na ndiko anyore merioka because hakuna kitu tunaita follow up egente getanga ni Daraja gokora muna gwachire kaiga chiwiki bere cherire twakorigiri either esimi gosecho toche physically tomanye na kiogenderete after 3 months na ndi tokorigi after 6 months na ndi tokorigi after 12 months nerie okokorigi ko goito ko moise kerto metebo after 12 months wono yobwenire completely well togende togokorigigo na maswali naro togokoburia toichori twa manyanga oyo igasare igaranda depression bado na atete psychosocial counselor oyo gan bado na ale stigmatized na bwento ko so ekiombe so under integration into bwate ginto koronga support groups ntoro setichi support groups chabaga fistula survivors baramo kegara naliora manyenge sabari etotaretia ebieka mbaro na barabo baeterete lakini bono Yesu ganchire kwa bwenire togugotakerana ki obwene obe na bandamo so asebiombe asechi support group sechu mbiro togokore ebinge mi support group egetangani etokorente psychosocial counselor anyare gutara naye na bago chase kiombe origereringa Frida na bwato bakongo Frida bado eidabwo yetechieti gutini na baada yokurwariwa na bakonyara gutara naye psychologically kwanyoro yumugusanga nere mbakobwene oirane boronge akabere esenge nchonto meta bangina baiga kero bachagite kurwara egente getangani na batenga batigete gukora chigasi senge nchota guchichiro ko ni matoke kagotioka ngoko muguri kwikiragabu Daraja Mbili ngo batore seed capital ko batore besanke bachaka gukora ibintu mune kiombe ntobwate kiombe kere itumbe ntobwate kiombe kere sude yabe ekia musocho ntwakete birogo ekia itumbe ntwakete chibesa iwakacha koboremi ntobwate kiombe kende gekare Narok kero kiba ba begete chimboli abatu aba graduate bono kiro mungina nabwate chimboli bwoe chirweta se fistula ekiombe kia Kilgoris ntwabate chingondi kiro mungina nabwate chingondi chitalinke abande bakaone bakakora chiombe ntobwate kiombe kende kere Mulot na barabo batebetenga bakobeka mangane chinchoke
chinchoke chinchigendete kuba bagenderete gukora mangana table banking ekiasunika nkegenderete na table banking so tokuba besanke mundege kundi tobatebi etotegete mo irinde munyane gutaramo mutari ndori kwa individual etokebeka munne kiombe erinde banyare ko register na ndo gusaba gwito kuri naki na baramo banyare gutinina babe kiombe muna daraja kegera na intune kiombe erinde ba register bakore bintu byabo so tunawapatia hiyo mtaji kidogo that seed capital besankego bachakira esemo yende kero toga sign ne byombe biga support groups echiga ngweka tole twarigire twaroranga nara omoke uri beida fistula ya monyore tagatigire skuru nchira nande nabarata ke kwirana anyare gusomera igintu gyo koboko gusagenderera ke na masomo aye nande ngutema tole sana to support skills training mbaro bali to support skills training kerto akore ko support skills training then again program yaba mutaji musinin bagora equipments nchibanke so to takanga gwikiraga kerto ikirabo ni family nero yarigire linaki program ki ikire gaiga onyo mungino yorengo muyaso gosona tikatomokonye asone arinda bana bae. Okay. Yes. Agatinga inemero bilimia sana so kwanikenga mwabere mugokonya abasubati abo. Kurinde balini ngonyorenga abasubati maybe bayitera soborere wega ngotwara bale obuwa bana inde bugo chiko bwato bolito na inde. Kakenega kimuko bakonya transition ye musubati tago chigotwara obuwa bana inde. Asante. Abune sinere sababu tukoba bekerese ebyombe ime chi groups. Baro bali chipayonea banyorira abana baada ya hapo gukwana bale gosema ni bale na ndento bwate psychosocial counselor ukotema gutara gukurusya obwobe esengencho ino muchando okonyorete riria lakini tera meaninga tokonyora abana ya uri buyapi ya teriko gutanga ya kikwanyora umuchiko cyobwene ngakitonyora bolito mapema nandi chiko gutagora nani nabo gokoraki nani nabo konyora abana bahuya nani bikunyarikana ngoyugo chikonyorere taigo chikutwara muchando esengencho either wakorire bibibwenerete kirukinde ekekakingana na kyo muntu oso musubati utwalire muchando yego festila araire ko bwena ekobwati fistula ki ntobwate fistula yo gwetembio na batebia eina kangorotwa gakeigo karuka bere repaired na bakwira ng'emiti nyibere etatu bwenire ntobwate ya match nere nkongwa kesingincho yoko libya andonsi nonye chindo chekero tema kodu na bena anda match agotagora bono ayo gotagora ya match to sabana ki onyo kwikire betenyi sita mugino yo bwenire kago chigokoro mwaka gwechitari ngabwena ngana chigwisari metenyi sita obwenire aira mangana aye ngora arakoro nonyo mwaka ebira makonyoro umwana onde kirikinde abasubati ni maitinga nabagotwara ubwo maybe umusubati onyoriro muchando igatebe nga riri ataranyoro ubwena bosiri yagende takonyoro ubwena atebe ekiagiranga na mache ngweti necho enene tigande itanga kurwase kuri indagera gete konyoranga akwingata na ria macha tasoke kirikinde ngakimoko bamwaba kwanera elindo muntu tasali diet yayo nyorenga no mubero yo chakire ko bomoke abuno emechande mingi nanda abuno abange bagucha bakora magoso omuntu agutiga kunywa mache ngesababu mache tahita lakini kiroga sene gutiga kunywa mache manyanga mbire bimo binde mo birugusari abuno konyora abande bagwansa koros kidney stones esengencho mache taye saina gusibi chinyigo abande ba fail chinyigo esengencho yo gutiga tukunywa mache ege ntonda batebi ngaragera kanywa mache tigaete lero litukoria lero gonde gako batenga omuchando no bwate solution to basa gutiga kunywa mache ochonyore chinyigo na chiro cyakorereki sarekire otige kuragera onyore ngabono kwabere malnutrition nganonyo mwana ukabere nande nabaho chako kumushide isengencho mali bado tora develop isengencho lisha yako ni mbaya okay atobeto gukwanira muchando festula kero kende naboko semyo mwancho muriyeria ntera kibuna into abasubati torabeto gwetanga ase okonyora oburoiro bwiga omwancho motegereria lero ngonde no mogoko soko basige station ya Ndizi TV elinde mbatebinga fistula nere ngo tangwere
na ande fistula ayo irinde muno musobati tokonyenyora egente getangani igone kelina tebanga akitorende sana tonyare kokonga totaraswase ensemo yokonyuomu na konyora abana asa abaiseka bake nimeterero no murisiko sengincho ye yoko yelikizo igonko batebinga keroko minyoka isiko gabo n'abaisia bake inyora nga kero muchando ku konyorenga kuanyori robolito nayo guchiko imukyo bolito bwayo monyene nande naye kero fistulera konyore naye bie korabe n'imichande ye yonsi pitwa kwaneire igogongo soranga abana baito muire ngorake asoko nyora obolito butapangire egento kende ngo batebya abaminto kelina kikwe nyorire ngarero gaki timboge tibu yako guchigopima kwa nyoranga no ibwateraneti chake kliniki kiao mapema chake kliniki kiao mapema elindo by the time ogo chikogonkia onyorenga wachire maraga 4 gusega 5 Wikiraga abu na boko nyoranga omonyagitari na maete nkiara gokonye iranyarekananga emergency yabeire egento kende ndaba sorora nkelina ki so wengen kelinga abangina toreka na abana baita baiseke totemango kuba chindagira chikoro kunga balance diet tigatonyare korera abana baito enchereringa ka kibara aba basubati abanene basoke ingebi mu bya bombi bengambire developed boronge esingincho yendagira tware gokora kitware kuba nabo igo no mungino ibwaterenetie tigakobanga ogwitiganchara kwabanga tori healthy ragera buya rara buya genda kliniki kia oboronge wikira bukora akora yonsi nabo ikonyarekananga aye nabo konyora abana bawo bonsi otanyore timuchando ofistula Memona sana naranga ujumbe chinyinge chikobolya nga kitore ikero musubati Everline abikabo botokonya mbaroba gwato muchandoli bakireta sebinyoro anaboko bapini ile location inase mogotoka na ndo gwato kenamba yesi mbiya mona asante sana sebali mwarorirenga ninde bwobokonyi na ande inere gango yanenga nsoe binyoro ime nkonya bangina baminto tonyare gutara asobo gimoboiga tori no morembe na ande tonyare kuiraneria bangina bonspi batware fistula dignity yabo nga na barabumba tenene bosi bomonto bakwane bale nobore mubwabo Daraja Mbili gona batebi obisi tenene ige gotokaga iganya mataro gaiga kigwaikire gudika gwaikira se obisi tenene obisi ende na batebi gere gari Twin Tower ingawa ilia nyagi ya Twin Tower mono etoko rigereria abana basae na roboreri nga miaka irenga nirenga aranyare gwikari ondo bwensi orange miaka 10 kuru 10 mpaka 14 abe no muibori lakini koro 15 to 24 so agaria enjoy yourself get what you want be treated ruari bubosa kiregento mbosa chiesa browse korebions pi umusayara ga nigokora gokoruari bakorunese miororo enyagitari baro bari moratake kogende nyagitari lakini kigwe ikire nyagitari aria tebanga Daraja Mbili vision no musubati Everline ontomaga lakini nakiyare ko babuya ongakere elinde ngo prepare esengincho na chire na special way manya bali bonsi pinanyo arako Ndizi TV na ba handling na better way esengincho ne transport nimbo nete wako ogochire facility enyagitari eitose mbaro bali bagotenga nchetiganye kobe kora ekobe enyagitari eliye ko support buna Fistula Foundation ige korokunga the Nairobi Women Hospital Kisii Care ige gotoka gari egesa kogo tiregesa ekoroberie regari okoranga the women the Nairobi Women Hospital then ikalikunga Kisii Care kogo so gari aetebanga igona tegerete omorari oyo mokoru Ndizi TV ogo kwandira mangana fistula okuru Everline kigwa so irororo mbanga keresimi elinde banyare kokokonya obe orinyare korwaribu na bali batanyare gwikabaga netinga mpaka barankwanira ndakwana nabagaka babo ndakwana ni family yabo elinde nyare ko banchira bacho kurwaribwa temetie namba ya nego nyibekaga tiganye bwatoke namba ya negere 07 20 61 57 51 tigangirorire namba ya negere 07 20 61
751 igonkoro ko musubati Everline elite liende nganchite kuruka Fistula champion. Okay. Aha negetambukerekia ase kwabere gukwimukirinde kwandika ngango konyora abasubati. Tibidus no bwato boseme bwabo bo mwari gocha somwanchi muri elia ekegerando chebiro bitu byatonyorere kegima. Litangani ntegete waka ubakirambu ya mono abategereri se wikaransa bwa semore na konyara gutegerera igoro ya Fistula. Nyare ko batebya ringa nalyo mwiso ndiringa Daraja Mbili vision ne organization erororo ase binyoro byeito gotokonya kero kende kwa nyeibure ase chinsemo tofauti ko bwa Fistula kego cha seino kindly baikange tigatokonya ne tobwaterane erinde tonyare koraria obuya bwobugima bweito amo nobochenu ria kabere igontete ko batebia abasaibons pi muri miaka 15 na wika 24 mono baiseke nabo batari gocha se wellness center igonko bakaribisha sana tara se wellness center igere twin tower ground floor ayiko we kororobo ringa Kisii youth wellness center. It is a wellness place asoko genda na maswali ya onsi nemechando ya oyonsi no koruari bukwa wonsi onyare komanya na onyenchi hali yako mahala pale utakuwa handled vizuri na mnapokelewa na clinician na nurses na wale waliopo pale kwa hali iliyo juu. Ya mwisho Fistula Foundation to supporteti ntobwate enough money. Ekina kinataka abaminto bamanye monya ko ira goichere no morwaire. Semo ya transport we don't use taxis. Etokwenda public elinde bese yeisane kiroyomo. Ntoriko konya bali bare Kisii County yoka gose Nyamira County sengenje no Gusii ba ngitegerete. Na ibu abande bale Nairobi, abande bale Kericho, abande bale wapi na abasoroire. Ejirani yao kabwate Fistula ake nambe yo mokonye akirinde nyare kutojana ko mokonya arwaribu. Igo mine tiga. Igo tubwate chibesa chigokonya abantu baito bonsi kenyingima. Gusii kitora ababango gogichitumia akitochitumie. Bese chinchirana esengi chomongina taito keseti chibese chidone gochayairania omwaka kero erire yo bagochirania. Na inche sabayane neringa inkitora achiraneri abangina baito bachandege. Akingo soranga tochitumie chibese echi chinyare kurwari esengi nche sajaria yemo na beko genda to 80,000. Okay. Yeah. Okay. Very cheap. Yeah. And tote bango borero wa Fistula ngo bwena bore. Ko bwena bore kabisa. Kabisa nando mongino ira no bugima bwa ebuya na ndo nyora bana bandi. Okay. Ambie muno sana Everline asobekera na se studio na boigo kuro seme kigima gochia ase omwanchi umurigereria. Konde mbie muno sana na yo mwanchi umurigereria kwa bere goko bwatia omorobere iga kurtwaga chagete goikabona iga twikira mwailio no gasemeria kwa na gobere ko gwesemia amange gwetera omugeni bwe ritkolia rero na ende ntumete nga takorosa gocha oikacha chane nichinga kichinde abekago tokwanera bibona sana swali mwabamo kulika ujumbe ino mbiyemo sana swali mwabamo kubwate kulende mwanya tichinga kichokolika ujumbe ino kwende gwikira abona to gwikira mwali bo morobeli bwe ritkolia rero tomera ne ritkolia angyo asomorobeli wensakya astrabe to gosanga amange ntoba to kubwatera nere job ma angi yo bagakwa omugeni itori bagali okweneke ngango tokwanerare asensemelia kabere ye studio olieneke ngachibi chane lyogi yawikira sole asenjira ya bene nere Abigail Nyanchama bakubwatira nere Kelvin Mugambi mwanchi muri yereretera ne Frida Kerubo twara obuligeria bole buya imigeta seni kya Ndizi TV. Karibu tena sana. Asante sana. Biamaro. Ndizi TV, ubwansu bw'Gusii.
mpendwa msikilizaji, ni Daktari Mama Nakaima. Daktari